Цӕгат Ирыстоны зайӕгойты иуӕй-иу хуызтӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕмы аххосӕй. Раст сӕ не мбырд кӕнынц. Куыд сӕ хъӕуы ӕмбырд кӕнын, уый зоны Роальд Каупуш. Хъӕды алы фӕзилӕн дӕр ын зынгонд у. Йӕ цард йемӕ бабаста. 1960 дыккӕгӕм азӕй йӕ сырвыстой Цӕгат Ирыстонмӕ хъӕды хӕдзарады техникум байгом кӕнынмӕ. Уӕдӕй абонмӕ студенттӕн йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кӕны. 87 азмӕ бирӕ цыдӕртӕ федта. Ахуыргонд зӕрдӕрисгӕйӕ дзуры, Цӕгат Ирыстоны алыхуызон зайӕгойтӕ куыд сӕфынц, уый тыххӕй. Фӕуӕн кӕмӕн нӕ уыд, уыцы давон дӕр арӕх нал ӕмбӕлы. Роальд Каупуш куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый адӕймаджы аххос у. Сейчас Черемша ушла далеко вверх. Ныртӕккӕ давон хъӕдрӕбынмӕ сивгъуыдта, боны ахаст нӕ аивта. Давон фӕкъаддӕр уымӕн, ӕмӕ йыл адӕм сырдтау сӕхи ныццавтой. Нӕ йӕ зонынц, куыд ӕй ӕмбырд кӕнын хъӕуы, уый, ӕмӕ йӕ скуынӕг кодтой. Давон ӕмбырд кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Тонынмӕ йӕ чи рацӕуы, уыдон ын бирӕ хатт ӕмбаргӕ дӕр ницы фӕкӕнынц. Суанг ма халамӕрзӕнӕй дӕр спайда кӕнынц. Фӕлӕ уымӕй ӕвналын ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр бӕлӕстӕ сыфтӕртӕ зӕххыл цалынмӕ ис, уӕдмӕ. Науӕд фидӕн аз хъӕддаг нур зайгӕ дӕр нал скӕндзӕн. Адӕм фырзыдӕй ӕрдзыл хъуыды дӕр нал кӕнынц. Роальд Каупуш куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын арӕхдӕр хъӕуы сӕ зӕрдыл ӕрдзыл аудыны хъуыды ӕрлӕууын кӕнын. Хъуамӕ давонӕн мыггаг акалын ӕнтыса. На пятый год завязались вот тут. Фӕндзӕм азмӕ мӕнӕ ам къуыбӕрттӕ фӕзынд. Уыдон фидӕны сыф рауадздзысты. Ӕмӕ уӕд арӕхстгай слыг кӕнӕн уыдзӕнис. Фӕзыл хъуамӕ ныууадзӕм давӕттӕ рӕзгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ се ппӕт куы стонӕм, уӕд ацы бынаты нал ӕрзайдзысты. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы фараст регионы бахастой Сырх чиныгмӕ. Роальд Капуш йӕ зӕрдӕ дары, адӕм ацы зайӕгоймӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нал кӕсдзысты, уымӕй. Хъуамӕ уыцы номхыгъды Цӕгат Ирыстон дӕсӕм бынат ма бацахса.